Tõnd pʋʋsda yãmba y woto to ne Wẽnde y be Burkina Faso, y be zama zẽngã pʋʋsmã yaa pʋʋs yɛng la d pʋʋsda sẽn wa n tɩ yɩɩda ka koaadbã ne b sẽ wõ. Gota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sik sakoom sẽn pa goam n kõ Burkina Faso rãmba tɩ rũndã tõnd yãka yam n na n gom sigaar yũub la taba ruu buud toor-toore tɩ d gesa pãngã taa wãn wãna Burkina Faso la no-kẽndã nins b fãa gilli sẽn zoe n be sẽn tõe tɩ yel-kãngã n tõoge n kolg wo tẽega tɩ sẽn gomd ne yãmba ka tõe n tus n luba, ka tõe n yik n delle yãmb yaa sababu ka le ka ned na n pabgd sõsd n taasa. Me pʋʋsmã d sõsd n taas yaa neb a yiib wala wakat la wakat fãa d na n pʋʋsɩ la ne waoong la d gos tɩ vẽlga meng tɩ nin-buiidã bãng yãmba. Mam yʋʋra yaa Georges Ouedraogo, mam yaa lotor n tʋmd yalgdo, mam tʋmda fulfuda bãas wɛɛngẽ n le paase mam yaa université karen-saamba, mam yaa professeur n kell n zãmsd karen-bi-bɛd ninsã sẽn dat n lebg toɛɛmbã. Donc voilà, yʋʋra la woto, la tʋʋmã me mam tʋmda yaa woto. La miimã bũmbu sẽn dat n bas b sigaarã, tõnd tara zĩig n tõe n deeba maam n be be n get zĩ-kõng sẽn tog n kẽnd to-to. Koe ka be dɩl tõnd yella na n pabga malgre. N tẽedã na yɩ woto. Wẽnna rɩg yãmb yʋʋr la sondre? Mam yʋʋra Cheick Lenkone. Cheick Lenkone. Mam yaa chauffeur. N be yaa ne? N be Benogo. Koe ka be bon d pʋʋsa buudã n yeelme sõsga yaa neng ne nenga 25 37 62 90 ka zoet nibarga Jonathan il buud naaga tusẽ a gelebu ne maam tɩ d pʋʋsd yãmb ne waoongo. Professeur, tõnd na n sʋk yãmb pipi, professeur George Ouedraogo, nasaadãmbã mod lame tɩ tabagisme tɩ tõnd boond tɩ sigar yũud la tab ruubu ne yɛla taab sẽn paasda yaa bõe la b sẽn boond tɩ tabagisme? Sã yaa ne tõnd tõog ninga tõnd tẽngã sẽn tar tɩ boond tɩ la loi numéro 40, tabagismã yaa ned ninga fãa sẽn yũud sigaare daar fãa wala sẽn rʋʋd taba daar fãa n le yaa yɛm na yeelame tɩ bõe n be yembd pʋga n pa tõe n basa yũubã, n pa tõe n bas ruubã ye. Voilà, tabagismã yaa woto. Yũud sigaar daar fãa n duud tab raar fãa yẽ soab wala b sẽn boond tɩ tabagismã a pãngã taa wãn wãn Burkina Faso tõnd yaa miliyõ 33 la bal la. Voilà, tõnd yaa miliyõ 33. B maana zãmsg n vees n ges sẽn zems yʋʋm a yiibu la b mikame tɩ neb koabg pʋgẽ neb 14 yʋʋm sẽn zems 14 n dabd 95, neb 14 n yũud sigaarã wala b rʋʋd taba wala b yũud tɩ na n goma yelle sɩsã wã fãa naagame. D'accord. Yãmb tɩ n paasa bũmb bɩ, monsieur Lenkone? Bũmb nan ka be na n paase koɛ ka be la Burkina Faso dẽ yĩnga no-kẽndã beeme sẽn na yɩl n tõog n zab ne sigaarã yũub la taba ruubu la sĩisã wa yɛl yãmb sẽn gomdã bɩ dẽ yĩnga no-kẽndã bee sẽn gãneg bɩ? No-kẽnd n be sẽn gãnege sẽn zems yʋʋm 13 woto sẽn looge tõnd tara tõogo b boond tɩ m da yeela yelle la loi numéro 40 du 25 novembre 2010. Loa la kõng n kõt tõnd noor tɩ tõnd tõog n sɩd sõng neb ninsã sẽn dat n bas sigaarã yũubu la d zab ne neb ninsã sẽn dat n modg t'a wa sãam tõnd tẽngã. Donc bũn-kõng beeme la yiib soaba no a taab sẽn dɩkre b kõta zãmsgo wala saglse wala lok-toɛɛmbã sẽn yaa lok-tɩ bõonesã boond tɩ infirmier rãmbã la lok-toɛɛm-bɛdã médecin rãmbã b zãmsgã zĩigẽ b tara zãmsg wakate tɩ tõnd gomda yelle a pãngã sẽn ta zĩig ninga la bãmb sẽn tõe n maan to-to le paase wakat wakate watame n sõsd ne nin-buiidã sã n yaa karen-biisã sẽn be b lekol dãmbã wã zaam n bala kom-bõond n zems yʋʋma 9 n dabd yʋʋm 15 n sɛg taab b na n tɩ maand b boond tɩ camp de vacances tɩ bool maam tɩ mam na n wa sõs nebã. Donc tõnd tara wakat wakat n sõsd n na n sagl nebã tɩ b bãng tɩ taba a yõoda bʋl n ka be abada. Koe ka be. Professeur Ouedraogo, yaa bõe n tõe n wa kẽes ninsaale? Yel-kãngã n pʋga, tab yũubu wala tab rug pʋga, wala tõnd fãa n be yaa bõogl sẽn be yirã be fõ vẽ fãa rɩkem tab tʋka n tɩga tab wa kõma. Voilà, wa mam da yet moasã sã zaame mam sõs ne kambã bãmb meng n kɩs kaseto kẽer sɩnga sigara yũubu bala yaa b kẽema wala b baaba bila baaba kãseng n tʋmba tɩ b kẽng n tɩ ra b sã n tɩ ra sigarã n wa n pa yõgne lebg n kẽng tɩ kɩt tɩ b yõgna yõgenegã rat yeelame tɩ fo na n fõogame. Donc sɩngda bilf bilf woto la wʋsgã yaa mak n taara bon tʋmd taas m karen-bi-taasã wala m dɩɩm taasã n yũuda sigare mam me na n makame n gese a sɩngda woto mak tɩ yɩ wa zagla sẽn maan wotone tɩ wa lebg yembd buudu t'a yiibã lebg toogo. Aywa, donc soaba m dat n paas bũmb bɩ sigara yũubu. Sigara yũ wɛɛngã maam dat n paasa soaba yaa kaam dãmbã n be zak n yũ sigara bũmb n be tɩ boond tɩ cendrier sigara sãn yũ tɩ kiis sigara beene wã tɩ n supprime n gũus yel-kãng me bala sãn me n kiir sigara n be beene wã kambã me rɩkra lame t'a reem reem bilf bilf n yõgd n dat n maan wa baaba dãmbã. Voilà, donc mam tɩ n yeelame tɩ yẽ me entraînda kam-moolã sigara yũubu. Professeur nan wa masã yãmb sẽn be tʋɩɩm ne ninsb pʋga tɩ yaa tʋʋm ne sẽn zabd ne sigara yũubu taba rugã yãmb tõe n goma ne tõnd b yell tɩ d kelg bilf bala wʋsg me tõeme n ka mi tɩ tʋʋm ne n be n tõe n sõng b tɩ b bas sigar yũubu wala bas tab rug bɩ? Ya sɩda la laoora yãka no-yakemde na yɩl n tɩ tẽngã taoor dãmb me bao tɩ lok tɩ yiibã pʋsẽ bɩ bo zĩisi n tõe n sõng neb ninsã sẽn dat n bas sigara yũub la pa tõe neb meng tõog n pa tõe n basã bɩ paam sõngre rẽ a yalgdo n zems yʋʋma a yoob moasã b tõog n paka zĩig beene tɩ nebã tõe n wa n kell n wa kos sõngre yãmb sãn wa b na n deega yãmba b na n kõ yãmb sebre tɩ yãmb tõog n gʋls y yʋʋre la ya kell n togs sigara yũub kibare tɩ d bãng n gese a sɩnga wãn wãna sigar moodã wãn la yãmb yũuda bõe n kɩt tɩ yãmb yũud sigarã la yãmb yemda pãng taa zĩ-bogo la yãmb yam yãkr menga sẽn dat n basã a pãnga taa zĩ-bogo tɩ tõnd kell n ges yãmb wa bãad sẽn wat loto nengẽ bala n na n vees n bãng n gese rẽ yĩnga pʋga bãas pa zoe n be be tɩ a soab pa mi sigara yũub yĩnga puisque sigara wata ne sigara la taba a wata ne bãase tõnd veesda rẽ fãa tõnd sã n gelg fãa bãmb meng tõe n kɩsa kaseto tõnd sã n gelg fãa bala d wat n gesa tõnd sẽn tõe n maan to-to tɩ tɩp ka zemse bala tɩp wã yaa toor-toore yaa nin-kãm fãa tara tɩpg sẽn zemsde pa wẽnd weoogã bãaga b tõe n kõ yãmb tɩɩmã ye ne maam tɩɩmã ye tɩ tɩ-biisã sõor yaa yembrã sigara yũub la taba rũub wɛɛngẽ pa a wotone nin-kãm fãa yaa yembre yaa toor zarle tɩ yaa sõma tɩ b bãnga a taba yũub sigare a taba sigar a taba rũubã la sigara yũub kibare la d bãng n ges tõnd n tõe n tɩ pa yãmb sã n wa woto bala tõnd geta yãmb yelle la tõnd leb kõ raad tɩ yãmb tõog n le lebg n wa tɩ tõog n ges yãmba n gel n gelge n sõng n yãag yãmb tɩ wa kell n bas sigara yũubu. Koy ka be professeur yeelame tɩ yãmb na n kõ tõnd kaseto wã. M na yũuda sigara. Bʋgo? M na yũuda sigara. Yãmb da yũudame? Voilà, m piila yopoe la woto. Wãna? M piila yopoe. Yʋʋm piila yopoe. Sigara la m wa wʋma professeur dãmbã kibare conseiller mam tɩ mam kẽng beene. Zaka yo koa ya bɩ? B conseiller mam tɩ mam kẽng beene tɩ b na n wilga mam no-kẽndre la b sõng maam tɩ mam bas sigara bon pipi wa n pa conseiller bala tõnd n yũud sigara woto tõnd da n yũud sigara woto wã ned sãn da yet tɩ fo tõe n basame c'est compliqué bala fo ka tõe n maan wa ɛrã yi ɛrã tãab wotone n ka yõg la ye fãa ka yõg la fãa yaa tʋʋm ne fo bõn bilf bala tɩ fo zabdame wõnna donc yaa wa professeur n yeela maam n sɩd ta beene wã voilà pose mam question rãmba fiche rãmb be tɩ b noterẽ par rapport à ça masã b geta fo traitement fo b na n kõ fo traitement la ninga tɩ fo maana mam tɩ n yeelame tɩ traitement sõngra wʋsgo la bũmb menga ya volonté ya courage voilà fo sã n yɛɛsrẽ tɩ m na n bas sigara zugã na n zabame ou bien yĩsã na n yɩ zõ bũmb fo ka tõe n bas sigara la bũmb ya courage voilà. Fo n ta, bon, questionnaire dãmbã tɩ fo tog sɩda vẽelga, voilà, tɩ b golo fãa. Fo na n yẽndame tɩ b na n kõ fo traitement la ninga wã vraiment yaa bũmb fo ka na n tʋlg n sã tɩ baa fɩ. Voilà, rẽ me fo sãn n bas sigaarã, ka ned meng n na n tog fo tɩ fo paama laafɩ. Fo vʋʋsmã woto wã menga teemdame, fo humeur teemdame, ma nedame fãa teemdame, voilà. Bon, tõnd data pipi n pẽg yãmb wʋsgo, yãmb sak n wa na n wa kõ kasetã la dat tɩ neb nins me sẽn be da beem yãmb da be zu-loe ket n be yãmb da be zu-loe ninga pʋgã, b vẽlg b menga tɩ fo sãn ka koos f bãag ka paam na tɩɩmã. M dat n soka yãmb n gese wakat yãmb da wa yũuda sasa yãmb yeelame tɩ yãmb basa wã t'a yʋʋmã wãna? Non, mam bas sigaar woto kiuga yiib la woto. Kiuga yiibu, yãmb ka na n le yũ? Pa na n sɩɩsẽ. Yaa bõe la yãmb tik n ka na n le yũ? Depuis mam n sẽng sigaarã yũba, n nan ka maan raar yembre ka yũ la docteur, professeur dãmb n sõng mam n paam traitement n dɩka. Vraiment, actuellement la baa fɩ ka le dérange. Nebã wʋsg wilgdame tɩ siga yũud sã n wa yɩ siga moog woto na n kẽsga yũ, yaa zu-loɛɛ n bɩ a zugẽ wã t'a baood zu-loɛɛ yaa tɩɩm n ka tõe n yã ye, n yõgenda n tagsd n t'a na n yã a tɩɩmã sigaarã pʋga. Yaa bõe la yãmb min tik n yõgend siga bil woto? Bon, zĩ-kãngã wa dat n wilga m menga, fo sãn seka fo tara zu-lɛɛg tɩ ya sigaarã nao sika, rat n wilga m meng tɩ fo meng zẽ yaa bãada, voilà, parce que sigaarã conséquence rãmba wʋsgo maan radio rãmbã n get poumon rãmbã la veine dãmbã, et puis zugã pʋgẽ me a dérange ra wʋsgo. Donc maam tẽ n yeela soaba sigaarã ka tẽ n sik stress bɩ tɩ yaa rabeem, stress bõe baa fɩ sigaar ka tẽ. Ning sɩd yõgenda sigaara yetɩ b tara pensée rãmba ou bien problème dãmba. Vraiment, kãns sãn zẽ yaa woto, reng n wilgame tɩ sigaarã menga zoe n deega fo. Zoe n deega fo, voilà. En ce moment maintenant, ya fo modge fo zugã pʋgẽ wã, fo tõog f menga, fo sãn tõog menga, voilà, bũmb ka be sigaar pipi wã yẽ pipi raara. Deuxième jour, a na namsa fo, il n'y a pas de problème, a na namsa fo la fo sãn tõog n surmonte yã. À partir du troisième jour, quatrième jour, sigaar yũud me sãn wa kolg fo sɛɛbo baa ka yõgl sigaar yũuga woto me, ça te dérange. Koy ka be yãmb kõta professeur m paasa bũmb. Bala bõndo tõnd saam-biigã yenda da yetɩ yẽ sã wa yõgd sigaar woto wã, a sãn fõoga kell wa fʋʋsa bug-zõngsã zẽkr yĩngrã, a sãn tõo dabd sawatẽ wã, yaa wa yẽ yeela tũuda bug-zõngsã n dabd sawatẽ la zu-buku. Yẽ sã yũusa tɩ bũmb pa le rabd yĩngrã, yaa wa fãa sigdame le lebg n wa. Yɛla wata. Donc yaa bũmb sẽn tudgd nebã, yaa sɩta n maanda was sõngdame la zu-bukã wata ne sabab wʋsgo la be ne nin-kãm fãa, yaa yam yãkre, yaa yals kẽnkẽ yam yãkrã pʋgẽ. Bala rẽ kotame tɩ pa kota tõog nanana na n yɩɩda. Koy ka be tõnd mim tɩ sigaarã yũub la taba rub wata ne zu-leese la sigaar ninga sẽn yũudã wã yõgend bugum n yũuda ne tõnd sẽn mi n kuli tãag woto tɩ sãn kul bɩ nin-kẽem tõe n tʋme tɩ ra tab n wa wã, b zu-leesã yaa ye bɩ welgame? Aye, b zu-leesã yaa ye. Awa. Bala bũmb ninga sẽn be sigaarã pʋga la tab ninsã tõnd barãmbã la d ma rãmbã sẽn duudã, bũmb n be be nasaar boond tɩ nicotine, a fãa a yaa yembre. Donc tɩ fo rʋʋd wo, tɩ fo fõogd wo, a na n kẽ fo yĩngã pʋga tao-tao. Bala sã ne sigaarã mamsgo tata segonda yopoe, bala pa na n ta segonda yopoe t'a zoe n ta zuka kõta pʋga n sɩng tʋʋm beene na yɩle. Yãmb sãn get neb ninsã sẽn yũud sigaarã menga, pa mi yãmb sãn zoe tʋga sor ne sɩla ne neb tɩ sɩlgã pʋga pa tõe n yũ ye. B sã wa yɩ yɩnga, yãmb sãn b yãgda tao-tao yõgend sigaarã, b sãn yõgend woto, yaa wa b nenga, yaa wa bugum n wilgd b nenga wotone tɩ yaa wala tao-tao. Bala a wata ne nasaar n boond tɩ récompense, tɩ yaa wa sõngda soaba taba rʋʋb me yaa wotone. Yaa sɩd tɩ bãasã wɛɛngẽ sẽn dudb tabã na n yɩ noorã pʋga zelemdã la koka wã, bãasã na n yɩ wʋsg be n yɩɩd neb ninsã sẽn yũud sigaarã. Koy ka be yãmb yaa professeur n karem karen-bi-bɛda la bɩ a yɛlgd n sõngd neb nins fõn tar b zu-lees sigaarã yũub wɛɛngẽ, sigaarã tõe n waa ne n bã bʋg la bã bʋgo? A bãasã yaa zu-bʋkã, a sõora yaa wʋsgo. Tõnd me yãka yam tɩ d yãls bãmb pisi la tãabo tõnd sãn zãmsdã. Sigaarã ne tab rub bãase bãmb pisi la tãabo. La yaa tõnd yãk yam n na n sõd n yãlsa woto, n na n tõog n gom n bilse, puisque zãmsgã lɛ pa wʋsg ye. Sãn pa rẽ a yɩɩda bũmb zĩig ka be tõnd yĩngã pʋga, sigaara wala taba rub n pa na n tɩ taa n sɩɩs n sãam ye. Yaa bũmb sẽn kẽed zɩɩmã pʋgã. Alors tõnd zɩɩmã a rabda zĩisã fãa. Zĩig fãa. Donc yaa bũmb sẽn sɩɩsd fulfuudame, sɩ nebã na n fõogame t'a kẽ vʋʋsmã soɛb pʋga la a taa fulfuudã. B sã n na n sõde, yaa cancer dãmbã n be taoore, fulfuudã cancer pʋga, pʋraaga cancer, n le paas rʋʋd kiuugã cancer, le paas cancer dãmba taaba sã n yaa pagba nengẽ a tɩ sɩɩda pʋgr gʋsa roogo tɩ yaa cancer. Pag sã n yũud sigaar n tar biigã pʋgã pʋgẽ, yaa biigã me na yũ sigaarã la zu-vʋʋko na yɩ sabab tɩ bi-kõng ka tõe n bɩ wa sẽn zemse. La kẽer nengẽ menga sẽn yũud b sigaarã, b pa tar zu-noog n tõe n wa paam n dɩk pʋg ye. Bala sigaarã kɩtame tɩ rao rogmã biisi pa tõe n tɩ sɛg paga rogmã biisi. Bala gɩdgr n be, puisque no-kẽnd n be, sor n be tɩ b tog n tũ la baa bãmb sã tɩ tõog n sɛg taaba rogã pʋgã. Zĩig n be be tɩ tog n zĩnd n gãand n yaool n fɩɩge a tɩ boond tɩ utérus. Zĩ-kõngo segdame tɩ b segl zĩ-kõngo tɩ ya wa bõndo na yeelame tɩ bõe nasaar boond tɩ li buudu gãag zĩiga n ta yaa yɩlgemd sõma tɩ zɩɩmã soaya sõma. La zɩɩmã soaya n pa sõma, pagã pa na n tõog n gãda a biigã tɩ kaoose, tɩ yaa tɩ la tɩ pʋgã tar sõng wakat fãa, wakat fãa, wakat fãa. Le paase sẽn yɩɩda tõnd sẽn yãt noor wʋsgo, a sɩɩsda sũurã, a sɩɩsda sũurã, a sɩɩsda zɩɩmã soɛ n wat ne tension n boond tɩ hypertension wã, la n boond ne tɩ accident vasculaire cérébral. La neb sẽn ka mi bãa la neb ka mi neb wʋsgo, yaa bãmb sã wa wat menga la tõnd ne tɩ b kẽndame wat n kẽndame wa yãase na n vʋʋse n yaool n tõog n le kẽnd yɛsa, le lebg n yãas n vʋʋse. Bala pa vʋʋsmã nanam ye, zɩɩmã soɛ sẽn be karsã, sigaarã yũuba wat n yẽeda zɩɩmã soɛ tɩ zɩɩmã pa tõe n kẽnd wa sẽn zemse. Tɩ b sã n kẽnd n kẽnda, a zɩɩmã soɛ wat n wɩkame tɩ zɩɩmã pa le kẽnda. Donc yaa tɩ la tɩ bãmb yãase tɩ yolse tɩ b tõog n le lebg n kẽnd. Yẽnda ka kʋʋlem bãa ye, ka kʋʋlem bãa. Pa kʋʋlem bãa ye. Tõnd yãnda neb sẽn zems yʋʋm 65 n tara n pa kʋʋlem bãa ye. Yaa sigaarã n wat ne bũn-kõngo, sigaarã ne sɩsao. Na wa sĩnsao yẽ soaba yaa bõe? A zulees yaa bõ rĩnga zuleesã taa taba ruub la sigaarã yũub be? A zuleesã taa taba, a gãnga taba yũub menga, puisque zu-bʋko yaa bũmb sẽn tar na yeelame tɩ bõe wa tɩyo buudu tɩ nebã fõod n dees taaba. A dẽnd togle mam. Aye, la mam sɩnga mam ninga yaool n dab yãmb. Wa yɩ ba wẽnda zãad ne gaasã b togle yãmb bɩ b ra togl yãmb ye. Kẽer n tara noorã n tõe n teeme tɩ yaa bãmb meng bãmb b yembr bala la wakat kẽere. Tõnd mikame tɩ kom-biisã pɩtame t'a tõe n wa ne bãase, sã n yaa kõs-kʋdga bãaga, sã n yaa hépatite A wala bãasa taaba. La sẽn yɩɩda bug-zõosã sẽn be a pʋgẽ wã, a wata ne bãas wa sigaarã bãaga. Bala bãmb sã n na n fõoge, bug-zõosã kẽeda koom pʋga n paam pãnga n yaool tɩ bãmb tõomã sã n wa fõoge. Yaa sɩd tɩ b ningda tɩ biis na yeela bõe yũ-noogo tɩ b sãn tɩ yaa bũn-kõng yaa sõma. La zu-bʋko bũn-yo-bõod sẽn be be n wat ne sãn-pʋg sẽn yaa wʋsgo, sẽn yaa wʋsg n yɩɩda. La sẽn yɛɛs tõndã, kom-biisã kẽ pʋgẽ la sã n yaa sigaarã, kom-pugli wa pa yũud sigaarã wʋsg wotone. Sã ne mam da gom enquête ninga sẽn maana, a zemsa bãmb koabã pʋgẽ pa yɩɩd pagã yembr sẽn yũud ye. La sã sɩsa wã, tõnd sẽn tɩ vees karen-bi-bɛda université rãmbã pʋgẽ wã, tõnd mikame tɩ neb koabã pʋgẽ sẽn yũud sɩsa wã, neb 14 n yaa kom-pugli. Donc rat yeelame tɩ yaa minung sẽn sɩngd bãmb nengẽ tɩ tõnd sã n pa maan gũusgu, a tõe n wa paama pãnga la a wa koms tõnd kambã sẽn yaa tõnd bee tẽngã taoor dãmbã. La sĩnsa wam tẽdame tɩ yẽna yaa yel-paal sẽn na n kẽ tẽngã bara sɩng n beeme. B tõe n yeelame t'a ra sɩng n beeme. La ra ka vẽneg ye. La ra ka vẽneg woto ye. Wakat wa n zĩnd tɩ tõnd wogd maire menga ra kõ noore. M tẽrame tɩ wakat n zĩndi, m tẽrame tɩ yaa madame Compaoré, arrondissement 12 maire, n da vʋʋg yella bilu bilu t'a wa lebg commune dãmbã fãa gilli zab teo. N tɩ yaa bõnd maire be ne wẽnd wakata. Yaa bãmb wakata. Bãmb n wa n kell n yãk noor bala tɩ b pa tõe n koose, b pa tõe n yũ sɩɩsã wã wogdg tẽngã pʋgẽ ye. La yãmb mi ninsaal ne sũurã la tõnd wa n mikame tɩ kẽer zãaga bilf bala n tɩ me roto aya tɩ yaa be la b rabda n na n tɩ yũ. M na n lebg wa tabagisme wã dẽ yĩnga wala kafe wã yũubu tɩ b boonda soab tɩ Nescafé wala la sẽn wẽnd bãmb fãa na n yel kãng bɩ yaa sigaarã yũub bal la taba rʋʋb bal la tabagisme? Sigaarã yũubu la taba rʋʋbã, rẽ la tabagisme. La yãmb sã n na n gom b sẽn boond tɩ drogue, donc kafe wa bee beene, bala drogue rãmb beeme tɩ tẽngã taoor dãmb tõe n yetɩ nasaar yetɩ licite, b sakda tɩ b tõe n koosa, tɩ b tõe n yũ, wala rãamã, wala gʋʋrã, wala kafã, wala te wã, bãmb fãa naaga be. La tɩ sã na n kẽng taoor menga n boond tɩ chocolat wã menga, kẽer n kell n loe ne tɩ lebg bãaga, wa sucre menga, kẽer n loe ne sucre tɩ lebgd bãag. M nan pa gomd sucre bãag ye, la yam loogã tara pãng wʋsgo tɩ b sã n pa paam sucre woto, pa tar laafɩ. Donc rẽ wã pa tabagisme ye. Tabagisme yaa tõnd sẽn yeel sɩngrã bala, n yũudb sigare, sẽn duud taba, sẽn n maan bõe, sẽn yũud sɩsa wã, rẽ la tabagisme. Koy ka be m dat n paasa bũmb. M tẽ yeelame tɩ Nescafé wã yũuba ne beoog rãam yũubame. Yãmb ne sigaarã basba wotone, fo sãn tõog n bas sigaarã, biod dãmb n be me tɩ fo ka le, puisque ne sigaar yũuga tẽ yetɩ yẽ na n yũ Nescafé, ka yõgl sigaare. Voilà, noor wʋsgme sã na n ges sõma me yaa sigaarã yũubame wat Nescafé wã yũubã. B tũuda taaba. Tũuda taaba. Donc fo en tout cas, fo sãn tõog n bas sigaarã wotone, Nescafé wã me, ça ne passe plus. Ya bũmb n yaa automatique. Nescafé, ça ne passe, c'est à dire habitude dãmbã teemdame. Et puis zĩis n be me tɩ fo mengã ka na n le kẽng yaa mentalité wã woto menga, tout ça change, fãa teemdame, voilà. La wala yãmb da yũud n basa wã yaa masã woto tɩ m sã n yẽ ye pao ka masã yõgl n tak lob b tuiya t'a yũwã kẽ yãmb ka na n dat. Ninga yɩlmdame. Yãmb nenga yɩlemdame. Ninga yɩlemdame. Yãmb ka le rata keelem. Ninga yɩlemdame. Et puis bon, wakat ninga me sãn ka mam bao koom n yũ, parce que pʋga me a zabra pʋga, a zabra mam pʋga bilf. Professeur, sigaarã ne taba rʋʋb basg tara tɩɩmbe? A tara tɩɩm. Bala warde wa bela fãa n kẽng bõn tẽng n tɩ ta nin-kẽemã yem be wa wu fo sãn de ya fãa fo ka tar yills basa ye. Ne mam meng taoosgo, m tẽ tɩ tõnd ninsabsã yẽ, tõnd tʋg n tara tɩɩm sẽn tõe n sõnge. Bala tõnd n be université rãmbã pʋga, tõnd veesame mik tɩ tɩɩg n be kaane menga. Tõnd gesa a pʋgẽ wã, tõnd mikame t'a nasaarbã sẽn tar n maan tɩ yaa comprimé rãmb, tɩ yaa bũmb sẽn n tabend gõngã zugã, tɩ kõng tara lame la a be tõnd tẽngã pʋga. Burkina ka tõnd vees n gese, tõnd mikame tɩ tõnd b sã n kõ tõnd sõngr yẽ, tõnd zoe n gʋlsame na n kos sõngre, yaa bũmb sẽn tõe n sõng nebã tɩ bala b tõe n kɩtame t'a lebg wa comprimé rãmba, wala a wa yɩ bũmb sẽn tõe n ning koom pʋga tɩ b yũuda. Donc tẽ tɩ tõnd ninsabsã pʋgẽ, bũmb beeme n tõe n sõnge. Mam pa mi, la mam mi ne nasaaremdã yẽ, mam sẽn karem n bãnge tɩ tõe n sõnga neda, tɩɩm n be tɩ b tõe n sõng neda, b sã n wʋma a sigaarã yũ võore, a sigaarã yũ kibare, b tõe n kõ la tɩɩm tɩ zemse t'a base. Bala bas f yembrã yẽ, kẽer n tõe n bas b yembre neb koabã pʋga, neb a nu n tõe n bas b yembr wotone n pa paam sõngre ye. La sẽn ketbã yẽ, 15 wã yẽ, yaa tɩ tɩ b sõngba la tõe n yãagb lame tɩ zemse tɩ b tõog n paam na yeelame tɩ fãagre n pa le yũud taba, pa le yũud sigaare. Koy ka be 25 37 62 90 nan goam tɩ sapẽn daoã ka zoet nis barg tablga limrã wã yãmb télévision rãmbã wã, tɩ sẽn wa n tara sokre wala saglga sẽn kẽed ne sigaar yũubu, taba ruubu. Bɩ b rãmb tõe n paam tõnd bãngẽ wã 25 37 62 90 wã. Professeur, na nan tɩ bẽ sã wat n yaa sigara yaa bãa t'a ba ruub yaa bãag sɩd sɩda. Fas fas yaa bãaga. Yaa nasaar boond tɩ yaa épidémie tɩ yeelame tɩ yaa bãag sẽn tar pãnga n kell n bui tõnd tẽngã fãa pʋga. Bon, la mikame tɩ sigara sãn wa kẽesa tooge tʋʋm noor pʋga tɩ yaa wa yaa ligd la b na n sõnga nebã pãbda la lui pʋgã tɩ b kilsd. Ned me ka bɩ sẽn tõe n yetɩ kilsga rãmbã bas kilsga ye. Yeelame tɩ wãna? Sẽn deng yʋʋm piig la tãab sẽn looge, sẽn deng tɩ b yãk tõogã, yãmb na neem tɩ tõnd bogsa ra yaa sigaare, tõnd tour du Faso wã ra yaa sigaare, bal tõodbã me ra yaa sigaare. La bao yãka tõog moasã tɩ pa tõe n le maan publicité wã ye, b pa tog n le maane. Bala a na n kɩtame tɩ nebã zãms tɩ yũ sigara. Donc mikame tɩ bũn-kõngo yaa sɩta wata wa sõngre a na n kõ laogo tɩ nebã tõog n maan balla wala tõog n maan woto wala kẽere sẽn dat n maan sɛk n sõs ne nin-buiidã, b tõe n paama sõngre. La zubuko pa sõngr ye, puisque poorẽ b na b sõngdame, b kõta ne nug-rɩtgo tɩ nu-goabga be poorẽ mosã na n deegre. La zubuko b sã wa reegã, b komsa a soaba n yɩɩd b sõnga a soaba. Professeur Gafari, allo? Allo? Yãmb yikame tɩ laafɩ be yã? Wallahi laafɩ la sõngo. Wẽnna zemam ne yãmb bee tẽn bʋgo? Kom-biigrã pa tʋ yelle. Aywa, d kela na yãmba. Aywa, na n pʋʋsda ne sõsg ning yãmb sõsra tɩ wallay nafda wʋsgo. Neneg ninga d nenegdame, wallay wẽnd ninga tẽgda wʋsgo. Poa. La mam da tara sokrã n dat na n boos n soke. E mikame tɩ bãmb zĩnd n gomã pʋgẽ sãn ges sigaarã yũud la taba ruuga ka tol n manegd baa zĩig baa ye. Aye. La mosmã tõnd mi yã tɩ wã tɩ b yõka wa tɩ raoog rãmbã n yõogdẽ wa. Yĩng tɩ pa tɩ n dɩk noorã tɩ sigaarã sãn kẽ b yõoga bad sãn mi n t'a kẽesda logme dorg kẽesdame la b yõogda wa. Bõe yĩng tɩ pa yõogd sigaarã ne woto buga tɩ b gɩdg meng tɩ b rel koosa Burkina weebiisã naasã fãa? Koy ka be. Sokra la woto. D pʋʋsã yãmb kom-bisri d pãn tõog tɛk la d pʋʋsd sẽn be b Côte d'Ivoire n dɩk tõndo sãn kẽese ala gita b soaba Musa nan de ya pʋʋs maan taas buuda. Professeur, yãmb kelga sokra bɩ? Yãmb kelga sokra. Yãmb tara koe-bʋg n na n kõba. Sokra yẽ yaa sɩda la maam n yaa log-tʋrã, mam pa tẽed mam noorã zemsame n na n tõog lök so-kõng ye. Soaam noor paoor ne salabre. La m tẽed neb ninsã sẽn tog n lökã, b na n wʋmame la b ges bãmb sẽn tõe n maan to-to n yãk noor n gɩdg bũn-kãense. Sã n pa rẽ, tõnd sõsdame me yetɩ bãmb me gese n paam yãmb yakre. Sã n pa tõoda yẽ beeme, tõoda pʋga yam yãk la nebã ra tog n yãke tɩ boond tɩ décret d'application la pa taoodãmbã nan pa yãke. La yaa sõma tɩ b tags n gese. Bala bũmb sã n pa maane n kõ mamsgo, pa mamsg n ges sẽn yaa sɩda. Sigaarã yũubu la taba ruubu kʋʋda yʋʋmd fãa neb 490 Burkina Faso. Tõnd sã n pa maan bũmbu, tõnd sã n pa maan baa fɩ. Bũmb sãn ka yɩ. Ka ne yʋʋm piig la tãabo, a na n kʋ neb 114. Yʋʋm fãa. Yʋʋm fãa, neb 114 yʋʋm fãa Burkina Faso. La yaa tõnd me gomdame na yɩl n tɩ taoor-dãmbã bãng tɩ yaa wakat tɩ tõnd maan bũmbu. Sã n pa rẽ, tõnd sã n bas tɩ sõya kẽ roogã pʋga na n yɩ toog mosã. Bon, la rẽ yĩnga ba mi ye, est ce que dɩ yĩnga sõsg yãmb paamda sõsg wʋsg pʋg wala tõnd bɩ rãmb maan sõsg ninga wotone wã tɩ nin-buiidã paam vẽenem? Bala mam sokd woto yãmb sãn leb kɩremsã, yãmb sã neb ni wakatg ninga tɩ neb na n zab taab taba poore da rʋʋm taba sɩsa ye tɩ yaa zab moab ka mi tɩ yaa yelle. Tɩda. Dɩ yĩnga b maanda wala sensibilisation tɩ nebã tar yella vɩʋʋgo. Bala kẽerã sãn na n tak taba poore, tab tʋk poore, yaa yell koe. B maandame. Bala sula n be n boond tɩ association rãmbã, bãmb be tẽ tõnd province rãmb 45 wã pʋga. La bãmb tʋʋmdã sẽn yɩɩda yaa b maan sensibilisation wã, b sõs ne nebã, sõs ne karen-biisã, kom-biisã, wala b kẽnd wẽnd-dotẽ wala miisr zĩisẽ ne pʋsg maande tẽmsa tõnd province rãmbã fãa pʋga. La wakat kẽere yaa fo gome la fo pa mi nebã sã n wʋmda fo wala b kelgda fo. 25 37 62 90. D ka mi ned sãn be telefõn wã. Alo, alo, n yĩsã. Laafɩ bala. T'a b ruudã. D na n pʋʋsa sõsd n taasa fo neng wẽnd be ne wẽnde. Koɛɛgã be. A kɩka b sũurã no ne sõsd n taasa. N yee. Saam-biigame sẽn dat be n da yũudã tɩ wa geta ka tar neng t'a basa wã, wẽnd wẽnde n pẽgda lame. Faa. Tɩ sẽn gomda ne yãmb woto wã menga 1977 la a sɩnga yũuba. Oh. N yũ tĩ nina mo tɩ toba zẽke wa yita mege hakika tɩ a modɛl sã paam yẽ lame n da tõe n gẽngame na gosi bo bõe la to menga a tõe n taa wa meta tɩ fo reega wa kʋrsd n yũuda mam pa tʋl yẽ wa kɩ beel na faa pʋgẽ. 2013 sã, 8 novembre 2013 sã bal la b wa dɩk décision n wa leb sẽn zãm pʋʋs n ta piila a yembr n degle. Mam n dɩk décision kãnga kos wẽnna tall n tãag woto n siga a naka le pii mam noorã wã ye tɩ tõnd na n kos yã hakɩka yãmb sõsga sẽn natg ninga wã yaa wẽnda yeeme fo sãn bɩ pʋgẽ fo sãn tõe yaa pɩɩm n kẽ wo yaa décision kẽ wo bɩ b sa fo na n yẽ yõoda fo sãn yaa pʋg sɩd meng n yũuda fo pagd ka tar laafɩ fo kamba ka tar laafɩ a ka tõnd tɩ nat bii baa yembre wẽna yiki laafɩ. Alo. Oui, allo. Yãmb wa n na n basa yaa tũu ne zulɛ tɩ yãmb basa bɩ yãmb n yãk yam woto bala n na n basa. Mam n geta sẽn halakr mam halakr ninga zã ka tar yũuda ned sãn pẽneg bũmb met la yembr menga zoe wʋmda fo yũuga tɩ mam tags meng mam tags n tagse donc mam tɩ décision wã a yetɩ wẽn sakr poorẽ põn le põoge tall n tãabda yʋʋma bɩ a yʋʋm piigã n pa le põoga ye. La yãmb ka maan neere yãmb ãn da ket n yũuda d ka gũuda tɩ yella ka saa n tɩ d paamd menga. Wala wẽnd yella ka wẽnd yella ka doogɛ ned sãn ket mam basa n ket n bee wa mam ka bũmb poomã pa rabd ne. Wẽnna sõsg laafɩ d na n pʋʋsa Adem Belleville tɩ bãmb be waoogd tẽnga kaset dãmbã me datame tɩ nebã sãn tõe n kõ kaset wat sã-biigã sẽn bool n kõ wã tɩ yaa sõma bala yam dɩkda to nengẽ. Ya sɩda. Professeur mikame tɩ ya wa Burkina Faso la loi n be sẽn wilgda tɩ zĩig ninsb sẽn yaa nebã wʋsg zĩisb sẽn boond tɩ lieu public rãmb wã fo ka segd n yaa siga yũud n tɩ zĩba bala n yaa duyi duyi bala n ka get f goabg n ka get f rɩtg la yaa yel-kãngã yaool yaa bũmb sẽn ka yãd pirsg tõnd zamaanã kaano pa mi bɩ yeelame tɩ wãn la sẽn yaa woto. Yãmb tɩ b sã yaa sɩda bala tõogã beeme la sẽn sakd tõogã wala b tũud tõogã pa ne vʋsg ye. Mam mi yeta nebã b sã n mi n sʋk maam sʋk-kãngã ye sẽn segda yẽ fo sãn taa mik tɩ bugmã wilgame tɩ yaa miuugu fo tog n yãlsame nebã fãa mi tõk-kõngo la tõnd neem tɩ wakat kẽere nebã tatame bala n yaa loogr bala zu-bʋko lieu public tɩ yaa rɩɩb zĩiga tɩ yaa kẽnd sor zug mobil pʋgẽ nebã pa tog n yũ sigaare tõogã yeela wotone la b ra saada b meng n na yɩl n kɩt tɩ ned b sã mik tɩ ned yũudame b maanda la alemande tɩ yaa tusa tã wakat. La b ka yãgd n dees ligd kãng wa. Wakat n zĩnd tɩ ra beeme tɩ b ra maane la yaa sɩd tɩ rũnã rũnã b pa le yãta ye n tẽed a bee ne tẽngã taoor dãmba la a bee ne tõnd me. Mam mi yetame tɩ b sã n gom tẽngã taoor dãmba yaa sɩd tɩ bãmb me tʋg n maana bũmb la tõnd nin-buiidã tõnd tʋg n ninga d nug-laagẽ. Fo sã wa be taoor ned n be poorẽ wã. Neb n be poorẽ wã tɩ yãmb sãn tɩ ta zĩiga sã yaa rɩɩb zĩigẽ tɩ b yũud sigaare tɩ yet yãmb tõe tɩ yãnda soaba m zoe maana budu y sugri yãmb pa tʋg n yũ kaar ye a soab sã n dat n ket n yũ tɩ yãmb yik n loog bala n yɩ rɩɩbã zĩig soaba aye b yeela tõog la b yiis yã yãmb pa tʋg n bas tɩ ned yũud sigaar kaare la yãmb sẽn basã mam pa na n yãlse ne pʋsg sã n maan bũn-kongo n koosd b rɩɩbã la bõe wã b na n bãngame tɩ yaa tɩlɛ tɩ bãmb modge tɩ ned yũ sigaar zĩig ninga bãmb sẽn n deegd nebã ye la yaa tõnd fãa n tʋg n ning d nuga laagã pʋga tɩ tʋʋmdã tõog n kẽng taoore. Koy ka be 25 37 62 90 ned sãn bee be tõe n dɩka soab la yaool n wa sãage. Alo, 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 yãmb yika laafɩ. Y be tẽn bʋg n boond tõndo? Yɛne kug-pɛɛla. Bʋgã. T'a bab sẽn sẽgsd yẽa wa. T'a b sẽgsd yã tɩ boond sɩra yaa. Tɩ boond tɩ bõe? Sɩre, sɩre, n sẽgsd yẽa. T'a b me tɩ b sẽgsd yẽa. Yẽ tab b a yẽ paasa b yẽ maanda bõe? Yẽ tab bɩ yẽ yaa tab. Bon, haya gugbe da lowe yãmb tẽngã yaa bẽn ka tar réseau, yaa bõn tẽng n ka tar réseau, woto mam mi zaba yãmb wʋma b sokra bɩ? Wʋma sokra. Yaa bõ cigaar n bɩ fẽgsd ne yẽ. Cigaar be yaa wa tõnd siga taba zoma tɩ b rɩkda bala n pẽneg yõora woto bala n kell n fõo fõo we tɩ kẽ. Tɩ b lob zugã bag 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 woto maa. Yãmb pa lemba? Ye pa lemba non, a mi yãmb yaa n fẽga woto n gir zugã woto tɩ nin n moma sã. Bala b sã n kell n fõo t'a kẽ woto bala, a na n kell n paama pãnga bala na n sigame n kẽ vʋʋsmã soɛ pʋga la sẽn deng meng t'a sig n ta vʋʋsmã soɛ pʋg tẽngrã a zoe n tʋmda tʋʋm yõa pʋgẽ ne bʋsg n maanda. Mam mika zaame mam sõs ne karen-biisã tɩ b zãmsd b lame tɩ b rɩkd lakrɛ wã malg n to-to-to t'a yaa zom tɩ fo zãms ne na n fõog ne yõor wotone n fõog fõoge la yaa yam yoodo, parce que f maand b rẽ wã wat n dɩka droga meng menga wa kõ kambã kom-bõonse tõnd yãnda kamba waood ka n be karen-biis karen-bi bʋgo karen-bi naas soaba CE2 tɩ zoe n tara n koosde neb karen-bi-taase waood kaane la b sɩngdame bad n na n yeel tɩ fo na n yã ned sẽn n kell n fõog fõog bũmb la ges lakrɛ wa tɩ d maan tɩ d gese tɩ fo me maakdẽ maakdẽ ã lakrɛ wa yẽ tõe yeelame t'a pa. La krɛ wa ka maan tɩ b fõs ne yõ. La ka maan bũmb pa yẽ yĩng la b maana wa yaa sẽn na gʋls. Taab loongã tɩ b pa sẽn na n gʋls ninsaal yĩngã pʋgẽ ye la tõe n sɩd wa ne sãn-poore sɩd-sɩda la sãn-pʋk pa na n ta sigaarã yẽ la yaa rignoor sẽn pakde tɩ bɩ tõe n zãmse n wa rɩk taba ne yõorã bala n wa rɩk droogame. Bon, professeur, d na n kẽnga école sõma tɩ tɩ ges beene wã me sigaarã yũ pãng yaa wãn wãna la d bẽd kaane me n pẽg école ninsba taoor dãmb yik n yaas b no-bogd zutu tɩ bãmb l'école la pʋga bɩ karen-biig ka tõe n fõos sigaara ka le sõsga saaba b na n kõ ba yaa école la ye tɩ école sã taabã me rɩk tõk neb n ges yaa bõe la yãmb maan n tõe tɩ yãmb l'école sõnga karen-biisã ka yũud sigaare, école sõnga karen-biisã sigaar yũud yaa tɩ d ges yaa wa ned n be bãngã wã. 25 37 62 90. Allo, koy ka be. Yaa sɩd tɩ d wa bãna n bot tɩ étude na n vees n gese wogd kaane. Tõnd mikame tɩ l'école baa ye ka be wogd ka tɩ siga yũub ka be be. Ka be beene ye tɩ drogue ka be beene ye l'école sẽn sɩngd sɩngrã. I ga fare, allo, i ga fare, professeur, laafɩ bala naam. Yaa tõnd pẽgdame la d pẽgd wẽnde. Voilà, mam menga yũud sigaare. Faa. Mam yũud sigaare depuis 1990. Le 25 décembre 1990. N baale le 5 le 5 le 5 n loogã bala. Yãmb maana wãn wãn n basa? Allo, yãmb maana wãn wãn n basa? Ayo, mam pa tar tɩɩme. Mam pa tar tɩɩm n bas ye. Ma yãkame yã moto ma n gẽ no-gãagã zug bala. N gɛs kambã woto mam pa karema mam sãn n log n bas pʋm mama na yɩ wãn wãna. M da zãra sigaarã tãabo. Mam kell maa mi kell yãka wa yũud dɩka a yiibã n kao degle. Y rũndã tɛka wẽnd sã n sake m pa na n lʋɩ sigaar. Wẽna ree. Sã n ne rũndã 2005, le 15 décembre 2005 la mam bas sigaarã. Sã n ne rũndã m pa le yõ ye ka tɩɩm pa baasi. Mam n yãkame yam woto bad n basɛ. Wẽna ree. Sõsg ninga wã kɔa. Modg ne sõsga tɩ wẽna pʋʋda wẽnnaam bark tɩ wẽna wogl yõore. Me. Tɩ tʋʋmdã kẽng taoor n paas saglame. E baraka maanem doosã tɩ kug-pɛɛr dãmbã wankata kug-pɛɛr ned ninga raab b tɩ yok n kẽ. La na n taa zãmdame daabo. Wẽnna malge e baraka baraka n baa professeur. M da yetame tɩ Karen-bi-bõonesã menga mikame tɩ bãmb meng yũuda sigaarã la drogã, tɩ n sɩngd école primaire dãmbã, n dabd secondaire, n dabd université, a bee zĩig fãa. Wa mikame tɩ sã yaa ne zãmsg b sẽn maan sẽn pa kaoose, b mikame tɩ kam yʋʋm sẽn zems 13 n dabd 15, neb bãmb koabg pʋgẽ 44 n zoe n yũud sigaare, 44. Na woto zã tõndo. Rẽ la sokra yaa sʋk-kãsenga, pa tẽed b na n wa tara pãn-tõogo laafɩ zãnga. Bãmb mengã ka na tõog zãmb mengã me yo tõnd la b zãada. Rẽ la laoog sẽn yet tɩ b modg n kogl tõnd kambã tɩ b ra kẽ pʋgẽ ye, bala yaa bee tõnd tẽngã taoor dãmba tõnd tog n segl-b lame. La nebã sãn pa yũuda, nebã sãn pa ket kaset sẽn pa zemse tʋm-biisã tɩ ra sigaare wala yũ sigaar f bii taoore. Mam rao ye wa yãnd maam raara yembre midi, woto midi sẽn looge aye, sõng-y-ma, sõng-y-ma, sõng-y maam tɩ mam nengẽ wã yaa nasaar n boond tɩ urgence e yaa noogo e yaa yem dat n basa sigaarã mos-mosã mos-mosã. A me t'a zĩndi wɛ, zĩndi tɩ m kelg yã yãmb pa ne yaa sɩd n togsa mam biigã. Mam yɩla m biigã t'a sã n tʋm sõma rõnna, a sẽn dat bũmb ninga bɩ a kos maam, mam na n kõ lame tɩ biigã sig wɩsga menga n yɩ pipi. La mam togsga yaa n da sã n t'a na n yeelame t'a rata montere wala rata tablette tɩ mam segl ligdã da gũud n bala. A wa yeel maam tɩ aye yaa taoor soaba, a mam sũurã ra yaa noogo. Sʋk biiga yaa ye yaa bõe la fo rata togs maam, togs maam. Bõe rat n pidsa. Biigã maaga meng bala n ket n geta baaba, n gesa baaba n yetɩ bũmba ye bala m dat n kos fo n baaba bõse tɩ b sã n na n kõ mam kũuni, y fo sigaarã bas la le yũ sigaare. Biigã sẽn yeela ba. Biigã n yeela ba wã, a sẽn wʋmdẽ wã yaa tẽng sẽn pa zãn ne wogd ka kilo 40 bala tao-tao bala yɩ yirã n wa ta yetɩ kala tõnd sõng yẽnda tɩ biiga tara biiga yama menga la. Mam n dog bi yele bi ye dat n yɩ mam. Wala biiga mi yẽ laafɩ wa yõod n yɩɩd yẽ menga la yaa sõma t'a base. Donc kam wʋsg yẽ n modgd n dat n sagl b ba rãmba wala b kẽem dãmba tɩ b base la n tẽed tõnd fãa tʋg n modgame n da wa kɩs kaset sẽn pa zemse. Koɛ ka be, allo? Allo, Adamdal wele lebg wã. Hakika tõnd kambẽ wã ne yagn tã masã la d sẽn dat n kenga, tõnd kotame tɩ tõnd ragdbã kengd kõmba sõma la d wilg b sẽn segde ka rẽ kambã n dee sigaarã masã n yũude ne dorgã. Est ce que yãmb tẽ n yõ wa zãe meng la zã ragdb la zã Burkina Faso? Na n yeto. Bũmb sẽn halakd neda tɩ tõnd na n kos ragdbã sagl y kambã sõma tɩ yɩngrã ma na n saglame tɩ b sãn bas sigaarã yũugo, a kɩka b na n tõog n zãb meng la b zã bõmba ragdba la b zã Burkina Faso. A sãn teed n kẽng woto fãa Burkina Faso ka yẽ zãasd d ka bõsd wẽnd neere me ye. Aywa. Wẽna yipi laafɩ la kõt d yel-sõmde. Baraka, yãmb tara bõn-saglg n na n saglg neb nins b sẽn da be. Yãmb yeelame tɩ na yaa kiwo yiib la yãmb namba. Yãmb yaa sɩ tɩ ka na le sɩɩsa ye. Ka le sɩɩ. Hein? C'est fini. C'est fini. C'est fini. D'accord. Wala maam yẽnd laafɩ la ninga wã n pa na n sak le nasaar yeelame tɩ t'a vaut mieux qu'une cigarette. Voilà, mam n tõog n basa mam masã la mam mi tɩ mam da yaa bãada. Maa la yãmb bãng yãmb. Sã ka re sigaar yũud mengã n yũud sigaar, a ka mi tɩ a bãado yaa ned la ninga n ka yũuda wã yaa n get foomã wotone wã adi a sãn get fo mengã n yãs tɩ la ninga mim fo a bãada la fo mengã yũuda fo ka fo meng ka mi tɩ fo yĩa woto wã mengã, ça ne va pas. Donc mam tɩ n yeela soaba bala n dat n basa f sigaara fãa n yik woto n yetɩ a m na n basa sigaara pipi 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 fo n tẽ n maana fo n kẽ roogẽ wã bũmb o bũmb n ya wa sigaare bɩ briquet, cendrier, bɩ bõe. Poubelle. Poubelle. Zĩig ninga fo n da rabd n na tɩ yũ sigaara yaa boutique wã tɩ yaa kiosgẽ wã. La d b paga. Fo zoapã fãa yũud sigaara fãa fo évitera au maximum, évitera la au maximum. Patron boola ka n yetɩ sigaara ka tar tɩɩm n basd ye, yaa sɩda sigaara ka tar tɩɩm n basd ye. B n kõt tɩɩm la ninga yaa na yɛla na sõng fo tɩ a basba ra nams fo ye, sinon ka rat n yetɩ b kõt fo tɩɩmã, fo sãn dɩk tɩɩmã woto. Fo sãn lega la sigaar yaa. Fo c'est une question ya volonté baa fo rɩk tɩɩmã zãng woto fo n yõgd sigaara fo sãn. Gafa tɩ d waab gafa. Allo? Laafɩ bala, yãmb la tõnd yaool n bãnga, y bee tẽng bʋg n boond tõndo? N dee sõngo. Kɛla ra yãmba? Sigaarã basame, n basa wã modgame. A? Yẽ n bas tõog n basa wã modgame. Faa. Ba meng ra yʋʋnd la n basa lame. Faa. N yũuna yʋʋm piila zaka n basa la n basame 2012 la n basa woto pa le yũ ye. Faa. Donc yaa sõma, wẽna kɩt nebã tõog n base. Me wẽna reege. Wẽna yiki la. Y baraka pʋʋs sõng rãmb n kõto. Voilà. M da yetame tɩɩm la ne kõta wã yaa na yɩl na n diminue na n boog effet rãmbã tɩ ra nama fo rẽ me ka bũmb na n yɩɩd rasmã tã rasmã naase. Fo m tõog n maan une journée, 2 jours, troisième jour a wotone wã fo meng na n sãnsame tɩ vraiment yaa changement n be, changement n la wʋsg gom wʋsg sẽn yũudã nina yeelame tɩ wa mam sãn basa, wa mam sãn basa, mam menga na n lebga bedre bedrmã woto me yaool n yaa bũmb ka. Pa nebã fãa na n nob n lebg bedg ye. Yaa sɩd tɩ neb sẽn zems neb ka pʋgẽ ne pis tã n tõe n lebg bedre la wʋsgã yẽ b na n paama bãmb sẽn da tʋg n yee bũ-ningã wã, puisque kẽer sẽn yũud sigaarã kɩtame tɩ b faadẽ. Donc la pa nebã fãa nobd ye. Tõnd kõta saglse na yɩl n tɩ b ra rɩ yaare. Bala fo sãn bas sigaarã rasem a yiib zugẽ yaa tãabo, fo wʋmda rɩɩbã yũ moasã tɩ zeremdã menga wʋm tɩ rɩɩbã yaa noog. Donc fo raabã yaa sẽn na yɩl n tɩ rɩ tao-tao. La m dat n togsa bũmbu tɩta tara pãnga. Yaa rẽ tõnd yetɩ tɩtã tʋg n zemsa a soaba. Bũmb a yiib la tõnd zabda yaa raabo ne yam-leoogo. Fo sigaarã pʋgẽ raab n be, bala zɩɩmã pʋgẽ fo sẽn yũudã boond tɩ nicotine, yẽ sã wa boogẽ boogd zɩɩmã pʋgã fo tara raabo. Wa kom rɩɩb sã wa ka be fo pʋgã pʋgẽ, fo tara raabo, rɩɩbã raabo. La fo tõe n dɩɩme tɩ fo pʋgã pidi tɩ fo ne tɩ bãna noog n pʋʋgd tɩ fo yɛ fo tar yam-leoogo. Donc yam-leoogã mi kɩt tɩ neb kẽer mi salgdẽ le lʋɩ tɩ sigaarã pʋgẽ. Donc tɩ ta tara buud a yiibu, yaa sẽn tabend gõngã zugu la sẽn tõe n wã bao sĩngaoom budu. Yãmb sãn sak n dɩk wa log-toɛɛmbã sẽn kõ yãmbã a sõorã a wakatã, a na n kɩtame tɩ yãmb pa tara yam-leoogo, yãmb pa tara raabo baa sã n be yamã n tõe n sõng yãmb tɩ yãmb yam yakrã y kell n yãls kẽnkẽ pʋgẽ n bas sigaarã yĩng. Professeur, tõnd n tʋm ninga wa yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde n dat tɩ burkin bil fãa tõog n paam laafɩ. Yãmb sẽn tar zĩig nins b tɩ siga yũudbã tõe n mi wa n wa paam wala sõngrã ba yaa limero a ye ka be wala zĩig sẽn tõe n wilgi tɩ bala d mam miime tɩ wʋsg na n gesa n ka bool kan la b rat n dɩk wala tõk ne yãmba n na yɩl n basa. Dẽ yĩnga wala zĩig be yãmb tõe n wilg bɩ telefon nimero be yãmb tõe n kõ bɩ tɩ sẽn wa n data n yee yembd kãngã n pʋga ba tõog n dɩk tõk ne yã. Zĩig beeme sã n yaa yalgdo, yãmb tõe n wa wĩntoos n pukd la pa yalgd pʋgẽ wa ye. Yãmb yõsgda yalgd wa y rabda da-saasgo n pa rʋ échangeur ye. Yãmb sãn yegl yalgd bala a lalga satem, yãmb sãn gõdg n kẽ nu-goabga zĩig n be be tɩ tõnd a kõomã yẽ yaa naana. Sor bɩ yʋl la Unité de sevrage tabagique, yaa sẽn dat n sõng neb ninsã sẽn dat n bas sigaarã yũubu la taba rugu nebã fãa naagre. Donc yãmb tõe n waa beene baa sẽn get tɩ b tõnd zugã laafɩ mi yetame tɩ psychiatrie la yãmb n kẽng be me neb n be beene zĩig fãa sã n yaa Burkina Faso n tõe n sõng neb ninsã sẽn dat n bas sigaarã yũubu tɩ b bas sigaarã yũubu. Donc log yir fãa CHR dãmbã pʋga ne CHU dãmbã pʋga yãmb tõe n paama sõngre. Donc la wogd ka wã yãmb sãn yi wala tẽngã pʋgẽ dabda yɛlgdo, yãmb basda a yɛlgd goabga, yãmb yɛgd woto wa bala yãmb pa tar échangeur bila ye. Aye, lalga satem. Lalga satem bala bɩ goabgã kẽngã yaa tɩ Wẽnnaam na n lʋɩ taoore tɩ paam laafɩ n yɩ wala y taaba. Tõnd sõsga rigda a saab zĩige yaa bõe saglg la yãmb tar n na n sagle bala mosã yeelame tɩ pag pʋg la kaseto yãmb talla tõk neba yãmb yella paama malgre yaa bõe saglg la yãmb tar n na n saglg neb nins b sẽn be b yell kãngã zu-le-kãngã nem pʋgã tɩ bãmb me tõog n yɩ wa yãmb n paam laafɩ. Saglgã maam n tẽ n sagl sãn-biiga yaa puisque ned sãn dat n bas sigaarã yaa rabeemã a yɛɛsdame yẽnd na n maana soaba. Donc yaa professeur n yeela b n wilg unité de sevrage zĩig ninga yãmb maan paam n ta beene yẽ. N yẽnd médecin rãmbã beene par rapport à questionnaire dãmbã b na n kõ yãmba, yãmb na mikame tɩ b na n maana traitement tɩ la ning wã yãmb sigaarã baaba ka na ka bũmb n na n nama yãmb wa yãmb n dag n magd modɛl la ninga wã. Rẽ me maam n tẽ n yeela soaba yaa bɩ école la moa professeur n gomdã fo tõe n taa école ning yẽnd cõsg be ka miki be ka ning be ka si vraiment f sãn da tõe n écarter la bãmba fãa. Kambã paame. Voilà. Koɛɛ ka be bar kʋsgo professeur yãmb koe baarg tɩ wakata linga tõndo. O haya pipiim dat n yeele sigaarã ka be m yũuda bilfu yũuda wʋsg ye baa siga moogã yembre tõe n waa ne sãn-pʋgr ned yĩng pʋgẽ wa ned sẽn tõe n yũ siga pisi tɩ wa baa fɩ ka be ye yaa y bãngrẽ. Yib soaba wakat beeme tɩ tõe n yãk yamã n base ka be tɩ yaa mam sɩngame n yũuda m tara yʋʋm 95 n pa tõe n le base ã yãmb tõe n yãka yam n base. Yãmb sã n bas bala yãmb yĩngã na n sõnga yãmba tɩ yãmb tõog n le paam laafɩ. Tãab soaba sõngr beeme mos yeelame tɩ sã n kos f bãag bala f na n paama tɩpgo tõnd log toɛɛmã tõnd bee ka na n sõng yãmba yãmb tõe baa sãn kẽ internet a zugu tɩ boond tɩ laafɩ sore yãmb tõe n paama nimero rãmbã fãa n boole la y paam sõngre. Koɛɛ ka be sãn bɩ sɩd la yaa ka la tõnd na n yaa tɩ mosã yeelame tɩ rɩ nor lagem tugl la koabg tɩ laafɩ reng taoore. Tõnd goma sigaarã la tab rʋʋb yeel Burkina Faso zu-les nins b fãa yil toor-toor sẽn bɩ a pʋgẽ yãmb paama vẽeneg d gota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yãk kõ yãmb pãnga tɩ yãk yam n tõog n yɩ yembd kãngã n pʋga n paam laafɩ n yɩ wala y taaba zamaana Wẽnna gãlga bãane Wẽnna kɩtd mi taab tiire.